Halo, apa kabar teman-teman? Saya punya mesin ketik yang keren. Mesin ketik ini buatan Amerika teman-teman. Merek Remington Run model 1. Dan mesin ketik ini diproduksi mulai tahun 1933 sampai tahun 1941. Cuma 8 tahun ya teman-teman diproduksi mesin ketik ini. Suaranya masih sangat mantep, sangat cocok untuk dikoleksi atau digunakan. Walaupun untuk saat ini mesin ketik ini sudah jarang sekali ditemukan atau digunakan, tapi tetap masih ada ya. Kondisinya masih sangat bagus, lengkap dengan kopernya. Warnanya hitam bagus, ada patina yang nampak di sana. Mesin ketik ini menggunakan tut bulat seperti kaca. Sebenarnya itu bukan kaca, hanya seperti kaca karena itu seperti plastik akrilik ya. Mereknya juga masih jelas terbaca. Sangat keren teman-teman. Mesin ketik ini sangat layak untuk dikoleksi. Saya jual hanya 3 juta saja sampai rumah teman-teman se-Indonesia.